Merak etmeyesin Hayma Hatun. Biz ilgileniriz. Bundan böyle aldığınız her nefese lanet edeceksiniz. Beni öldürseniz de Emir Saadettin'in öfkesinden kurtulamayacaksınız. Ben uç beyinizim. Emir Saadettin'in öfkesinden hiçbiriniz kurtulamayacaksınız. Daha dün bir uç bey olarak karşılanırdın bu obada. Şimdi de sefil bir it olarak karşılanırsın. Sahibin de er ya da geç bu kutlu günden nasibini alacak, merak etmeyesin. Aytol'un öldü Gümüştekin. Goncagül de kaçtı. Lakin bulunup getirildiğinde hak ettiği ceza verilecektir. Sen de belanı bulacaksın. Hayma Ana, sen de müsaade edersen iki obanın beylerinin mahkeme kurup bu iti yargılamasını isterim. Adaletin yerine gelmesi için ne gerekirse yapılacaktır Tuhtekin Bey'im. Kayılar, Dodurgalılar, bugün adalet günü. Etimize yapışan bir ur gibi nice vakittir bu katilleri içimize taşıdık. Şifa niyetine akıttıkları kanlarla kendimizi yuğduk. Bu katilleri otağımıza aldık. Toyumuza aldık. Abi, kardeş, ana belledik. Şimdi vakit bu uru kesip atma vaktidir. Bilirim bu yara geçmeyecek. Bizler ölene dek bu yarayı içimize taşıyacağız. İbretle taşıyacağız ki